ووردية في هذا الشهر الوردي في هذا العدد الجديد من ماك إن دائما على قناتكم باب تي في. اليوم الجمعة كما تعودتوا نطلع لكم ونزوركم بيان سور، ما نكونش وحدي، نكون معايا ضيوف. اليوم ضيفة اليوم هي قدوة للنساء، هي امرأة كاين بزاف منكم اللي يعرفوها، سين مامو، سين بيزنس وومن، وصديقتي التي أنا فخورة بها بزاف بزاف. نرحب مريم كادري خليفاتي. ميرسي نسيمة، شكرا على الاستضافة. شكرا أنت اللي شرفتينا بحضورك اليوم. ميرسي. بيان سور نرحب بالكيب الهايله ديالي، بلي كرونيكور تاعي اللي تحبوهم ونحبهم بزاف، ولكن اليوم عندي مفاجاه لانه انضمت الى الفريق واحده جديده. لماذا بكم، ماذا بكم مشاهدينا الاعزاء، ترحبوا بها وما تخلوهاش بزاف لانه اول مره راح تجوز وتكون فاس كاميرا. هي خبيره في الديكور، داليا مساء الخير. بونسوار نسيما، ميرسي، يعطيكم الصحه بور لاكوي، اي سورتو جو سوي تري كونتون دو فير بارتي دو سيت ايكيب. وانا راني فرحانه بك اللي التحقتي بالفريق، وراح نكون نساء اكثر من رجال، وهذا الشيء يفرحني بزاف. بون قال خير. لا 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 سكنت الكرسي برك، سكنت غير الكرسي. سامي مساء الخير. مساء النور، مساء النور. راك منور وشحال جاك شباب الغيبان غوز. وي وي سي تان موان بورتون كو ميم. جميل. مرحبا بك مريم. مازال ان شاء الله. وي نسيم. واش حابين تقولها ان شاء الله؟ داليا ان شاء الله سا سباسخا بيان بور. سامي كيحكم الميكرو شغل علاش؟ بديت بسم الله ديجا غلبتوني في النوم وزيد تغلبوني في الهضره. غزاله تحياتي. تحياتي نسيمه، مساء الخير مريم، مرحبا بك. ميرسي. داليا بونسوار، ويلكم تو ذا كلوب، سي تري جونتي. وسامي ما تخافش انني معاك. على بالي انت دائما معايا. انا قادره سامي بيان سور باش يفهموا على راسي، ولكن المملكه مملكتي. الوغ شير انترنوت سون ترو تاردي، كيما تعودتوا نبداو بلي روبريك واللي يقعد عاقل دائما هو اللي نبدا به، دائما المجتهد والعاقل تاعنا هو سامي. نروحوا نشوفوا شنو هو العجب تاع اليوم اللي جابه لنا. غزاله. نعم نعم وي شي كونتونت اليوم. اليوم حبيت نهضر على ان سوجي امبورطون واللي يقيس لافنيغ تاع الاطفال تاعنا. سما انتيريش. فوالا. عندها بعض الايام كنت نحكي مع صديق وقال لي باللي كي يشوف الاطفال تاع الدول المتقدمه تهضر في التلفاز يبانوا له باللي اكثر ذكاء من الاطفال تاعنا. قلت له باللي صح. سي اون رياليتي. يبانوا له. يبانوا له، ركزوا معايا حتى الاخر. يبانوا له، قلت له صح، يعرفوا يهضروا مليح، عندهم فصحه في اللسان، ويعرفوا بزاف حاجات مقارنه مع الاطفال تاعنا. هذه الهضره خلتني نفكر ونحوس علاش. ابار نظام التعليم تاعهم اللي مستواه عالي، وابار الظروف الدراسيه اللي تخليهم يتعلموا احسن ويفهموا اسرع. كاين اجتماعيه. زياده على ذلك. كذلك. كاين حاجه عندهم تلعب دور كبير في تكوين مستوى الطفل وهو المتاحف، وخاصة متاحف العلوم لي ميوزي دو سيونس بصفة خاصة. بصح من قبل نشوفوا نعرفوا واش معناتها متحف. سي كوا لا ديفينيسيون تاع دان ميوزي؟ هو المكان اللي يحتك فيه الانسان والافراد المجتمع مع العلوم والتقنيات المتعامل بها في كامل الميادين. والمتاحف من اللي تخلقت كان الدور تاعها هو نشر الثقافة والعلم في المجتمع. دوكا فهمنا، دوكا نزيدو نشوفو دو ديفينيسيون اللي حنا يهمونا. الأولى هي حسبة وثيقة تأسيسية تاع المنظمة الأمريكية للمتاحف، تقول فيها باللي المتحف لازم يدير تعليم وخاصة تاع الأطفال الصغار في قلب العمل تاعو. وفي كندا منظمة متاحف تاع كيباك تعرف المتحف كمكان تعلم ونشر الفن والتاريخ والعلوم خاصة عند الأطفال. توجور نولوا للأطفال. وهنا تبان أهمية. دقيقة سامي، على بالك راني نحس روحي أنت مجتهد على بالنا ومشاهد على باله. راني نحس روحي في القسم. سي بيان تتعلموا. وراهم كامل مركزين، واحد ما يتبسم، واحد ما راهم حاكمين السر، كي حابة ترفعي صباحك شغل في القسم. طلبي الإذن، طلبي الإذن من قبل. سي فغي كو الموضوع المواضيع تاعك تم انتيريسون، هي عندها أطفال وداليا عندها أطفال. تخي بيان. هما اليوم مركزين أكثر. هو عنده أطفال. أنا عندي أطفال. عنده ثلاثة. قل وهنا تبان أهمية هذا المكان لبناء ذكاء الأطفال تاعنا، لأنه الطفل اسمعوا مليح هو علماء، هما علماء في صغرهم، ولهذا يقولوا بلي كثير من العلماء الكبار نلقاهم يتصرفوا كالأطفال. وما ننساوش بلي الاهتمام بالعلوم يكون كبير في الصغر،
وبين وين الطفل يسأل دائما وعلاش كيفاش وكثير من الأسئلة، حتى وين الوالدين يقولوا لهم خلاص اسكت خلاص ولا يكون يتحرجوا ولا ما يلقاوش حتى الأجوبة أحيانا باسكو الأسئلة تاعهم فريمون الي بوسي وي يقول لك علاش السماء زرقاء علاش القمر كاين علاش وانت ما تلقاش الأجوبة لهذه الأسئلة. وهنا وهذا يا لونغومون بور لا سيونس ينقص في الكبر، لهذا لازم نغتنموا الفرصة باش نخلوهم يعيشوا العلوم، وهذا الشيء يكون بفضل التجربة اللي تسمح للطفل باللمس وتخليه يفكر كيفاش يسير العالم، وهذه قبل ما يدخل المدرسة كما قلنا من قبل ابارتيغ دو لاج دو 3 ans. الأطفال اللي دائما يعطوا تفسير الأشياء اللي يشوفوها في حياتهم اليومية على حسب المعرفة اللي عندهم، وكل ما يكبروا تتبدل هذه التفسيرات على حسب المعلومات الجدد اللي اكتسبوها، وكل هذا نلقاوه كاع واش هضرنا هادو كاع لي زيكسبيريونس وين نلقاوه في مكان واحد وهو المتاحف وخاصة المتاحف العلمية. وباش نبرهنوا باللي الأهمية تاعهم هذه المتاحف للأطفال نعطوكم بعض الدراسات دي غوشيرشون ايدوكاسيون بينوا باللي الأطفال اللي يقوموا بنشاطات علمية في المتاحف من نوع اللي تخليهم يمسوا سي تري امبورطون لو توشي ويسموهم ديجا دي زيكسبيريونس توش اتو يتمون يقدروا يمسوا يكونوا متفوقين على الاطفال الاخرين اللي ما عندهمش مثل هذه النشاطات من ناحيه الابداع تعلم وتطوير الكلام واللغه فهم احسن للعلوم. ثانيت مثل هذه التجارب تسمح بتصحيح اسهل للافكار الغلطه واللي كبروا عليها في ثقافات بعض المجتمعات باسكو كاين في لي سوسيتي كاع عندهم دي كرويونس بصح ما على بالهمش منين جاوا وكاع يمنوا بهم وهذوك هما يكبروا عليهم شغل ايريديتير اكزاكتومون القاه يخلو فيها هو مثلا نلقاو بعض المجتمعات وين مازالهم يمنوا بدي الكره الارضيه مسطحه مثلا سي تري غاف وفوق 2020 مام عندنا يعني لو كان يكون هناك تجارب حيه وين يقدر الفرد يشارك فيها راك تزيد احتمال انه يغير رايو كونت يا لو توشي ويعيش الاكسبيريونس معاهم يقدر يفاتر كونفانكو بلي يقدر يبدل رايو. بيان سور الاطفال كي يروحوا للمتاحف تانيت عرفوا بلي الحواس ديالهم رايحين يكونوا متفتحين 100% باسكو سي تان ليو جديد وكل جديد عليهم وي سون تري انتريسي بار لي نوفو اوبجي لي جامي شافوهم ويتقبلوا اي حاجه تجيهم من هذا المكان. ودوكا نقولوا للوالدين سي ميساج بور لي بارون كيما حنايا انهم لازم يفهموا بلي البحث والعلم عند الطفل الصغير راهي مغامره راهي استكشاف واللي يكون عندها تاثير على باقي حياتهم. نعطيكم رقم فقط واللي بين اهميه المتاحف في البلدان المتقدمه. انا دائما نقول بلي ناخذ الولايات المتحده الامريكيه كمثال، كانوا يقولوا لي صح الامريكان علاش تهضر الامريكان حبينا ولا كرهنا في الجانب العلمي الولايات المتحده الامريكيه متفوقه على اوروبا ومتفوقه على باقي العالم سي كوم سا. شاك اني عندهم 300 مليون زائر للمتاحف صافي دير سو لو نومبر تاع لو نومبر داميريكان الولايات المتحده فيها 300 مليون نسمه غير لي توريست المالكانيين اللي هما لي زاميريكان او ميم 300 مليون فيزيت شاك اني باش تشوف لونغومون تاع المتاحف. باش الجزائر ما كانت اول المتاحف تاع العلوم سي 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 بور سا بغيت نهضر عليها تاريخيه بلوس كاين متاحف تاريخيه واني انا رحت لهم ديجا بالك ما تقدرش تعرف كاين ناس ان شاء الله في يشوفونا ان شاء الله اي سافا لوغ دوني دي زيدي باش يحلوا متاحف وسي تري مونطابل نسيمه باش يعرفوا هادو المستثمرين باللي فيها دراهم ماشي برك سي بوت نون لوكراتيف سورتو لي انفستيسور بريفي هما اللي يقدروا يروحوا لهذا وي اكزاكتومون هذا المجال. وباش نكمل نسيمه ها حتكمل انا عم بتلحت دي قال لي مش اليوم ما عجبتكش عجبتني انت انت دائما الحاجه اللي تجيبها تعجبني بصح مين داك نحبك تحيت تلعب لي بلاستيك خلاص لا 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 ريحي وراك الاميره مشاكل تاع الامراء وحدهم تلعب بهم الملكه ما انت غلطت سامي بهدلتنا الامير عبات الاميره تحت الملكه نسيت باش نكمل حبيت تحكي لهم نقاطي وتزيد تنحي لنا كش مقعد اوكي باش نكمل نقول باللي نقول للصديق تاعي والمشاهدين تاعنا باللي الاطفال في الدول المتقدمه ما راهيش اكثر ذكاء من اطفال تاعنا وفروا لهم برك هما فقط كما قلتي نسيمه عطاو لهم الوسائل باش يولوا اكزاكتومون يولوا ويبينوا الذكاء تاعهم ويطوروه وحنا يضرى وقتاش يكون عندنا متاحف
كما نلقاوهم في الدول المتقدمه. ان شاء الله هونورا في الجزائر متاحف علميه. بور لانستون جو بونس كو كاين فيرتوييل، كاين متاحف علميه فيرتوييل. حاب يقول الجزائريين والاطفال الجزائريه تقدر تروح للمتاحف فيرتوييل هادو او موان ليساي سي انو تتقف اون اتون. دونك ان شاء الله الجزائر الجديده يكونوا فيها متاحف ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا سامي على لي روبريك تاعك اللي يفيدونا دائما ويفيدوا ولادنا والجيل الصاعد ان شاء الله. شكرا. الوغ مريم، وي شفناك ركزتي، عجبك الموضوع؟ اه وي. مع سامي هكذا دائما غير جديد. اليوم ما رحناش للمريخ، ما نروحش ما ندير في كولبابيليزي. جو مي دي ولادي مانيش ندير لهم اسي باش يخرجوا لي كيما انا حابه يخرجوا. كي تبعي هو تبدلي كامل. تو بو فير دي اكسبيريونس سيانتيفيك في الدار تري لوديك و فريمون يخلعوهم. نو انا ندير لهم بوكو بلوس دي تروك ارتستيك، دي اكتيفيتي ارتستيك ولا مي تكنولوجيك ولا مازال ما لحقت لهم. الو مريم، احكي لنا شويه، احكي لنا على يومياتك الماراثونيه كأم كزوجه وكبزنس وومن. الوغ كيفاش تجوز مريم سي جورني؟ الوغ نوض الصباح، الوغ كوم لو سوار ما نرقدش باسكو جي ام بيبي، الوغ ما يرقدش في الليل، الوغ الصباح نوض كامل ديفازي. جو بو با مو ريفي افون 9 دو ماتان، دوكو 9 دو ماتان سي بروحي دائما اون روتار. نبدا نجري نوجد روحي رابيدمون، كوم نخدم في لو ميليو تاع لا بوتي اي لو كوسمتيك ميك اب اي تو، شو بليجي دو ماكيي دو بيان اتر بيان بريزونتابل اي تو، دوكو سا مبران دو تان. جو جو ان بو افيك ميز انفون باسكو فون با ا ليكول باس انكور. alors نعطيهم شويه، ماشي جوجو نو، نعطيهم شويه وقت نقسم وقتك، نعطيهم شويه نقسم معاهم، نعطيهم شويه وقت pour après نخرج pour le bureau. J'ai une série de réunions ou bien avec mes équipes ou bien je reçois des rendez-vous là. Après, bon, j'ai des choses à faire mindak à l'extérieur. Parfois, je suis obligée, vu que je travaille, mon bureau il est à Alger, à Ain Allah, mais l'usine elle est à Blida. Du coup, deux, trois fois par semaine, je suis obligée de partir à Blida. Du coup, ça me fait le trajet et tout. Et puis, rebelote, la chier, je suis une femme qui m'aime les femmes comme une femme au super foyer. Super maman, super. Voilà, je rentre à la maison, je m'occupe de mes enfants, je m'occupe de faire le dîner, je m'occupe de moi-même déjà parce que je suis une femme, de mon mari et voilà. On a vu aussi blé حنا كان سبقنا في باب تي في انه on avait lancé un challenge et un concours ma exceptionnel. Elle avait lancé une marque de rouge à lèvres. بدات دخلت للدومين تاع الكوزميتيك لا مارك دو روج ا ليف. وشفنا في الاونه الاخيره ابخي ان ايفينمون اللي درتيه منذ ايام درتي لحقتي لو ريسيل ومازال. احكي لنا شويه. الوغ انا كي بديت باسكو فيو كو سي اون برودكسيون، الوغ ما كاينش كيفاش نخرج توت اون جام ا لا فوا. دوكو الحاجه الاولى اللي خممت لها هي لو روج ا ليف، باسكو لو روج ا ليف سي لو سول برودوي اللي تقدري سي ان برودوي مي فيه بليزيور كولور. وي C'est pour ça que j'ai créé 20 teintes. Et en même temps, c'est le produit, la femme, elle consomme le plus. Par exemple, un mascara, elle achète un mascara. Alors que pour le rouge à lèvres, elle peut en acheter plusieurs parce qu'elle a l'humeur et tout. Elle change les couleurs et tout. C'est pour ça qu'on a créé une large gamme de couleurs. On bête avec ce qui s'est passé avec le Covid-19 et tout. On allait lancer plusieurs choses. Le planning tanner, il y a en principe la khrejna en juin, khrejna kamel la gamme de mascara. On a pris du retard. Allah ghalib. معليش الوضعية هي اللي دو كو سيتي لو ماسكارا سي ان بروجي اللي كان واجد مع لو روج انا نقول لكم صح انا كنت على بالي بها مانيش تكذب سي فغي كو سيتي بريفو يخرج جوست ابخي لي روج تري رابيدمون اي سيتي بريفو كو يخرجوا 3 ماسكارا على فوا Et bon, vu que l'emballage je l'importe, je n'ai pas reçu mon emballage à temps et tout. Du coup, bon, le premier mascara, les voiles extension couture. En décembre, deux autres mascaras. Un primer, il va protéger les cils en même temps, et amarhom et tout. Et le mascara extravagance, et ça sera vraiment volume et courbe, Inch'Allah. Inch'Allah. Jamil, Jamil. Quand on a l'événement, on a vu la vidéo. رغم انه رانا في اون بيريود تاع الكوفيد، خيرت انه دير ان ايفينمون اللي خلات الناس تعيشوا معها اترافيغ مواقع التواصل الاجتماعي. كانت عندها فكره مليحه هي باش تيفيتي الزحمه والغاشي بزاف ايتو باش تقدر دير لا ديستونس. كانت خمت على كلش رغم انه ليفينمون كان حيكون كبير بزاف ولكن مشات على حسب الظروف. نشوفوا شويه لقطات تاع ليفينمون بور لو لونسمون تاع لو ماسكارا. Alors qu'on a, nous voyons que, là, dans la boutique, tu as, Exactement.
Très bien. Job des influenceurs, des blogueurs, hadro l'événement, ils ont partagé ma cas de la joie. J'aurais aimé inviter plus de blogueurs, plus de, d'influenceurs. Mais comme Mahbitch, il y a le rachi et tout par rapport à le Covid et tout, du coup, j'ai invité que 6 blogueuses et Huma, elles ont fait des lives. On a fait des lives et ça nous a permis que même les communautés tawana y a hadro le live. Jamil, généralement, fait l'événement, on invite que des personnalités. Ou la hadd al khatra, grâce à cet événement, les gens peuvent y aller l'événement en temps et en heure et en live. Et c'est magnifique. C'est Hadia pour le lancement aussi des kimonos. Des kimonos, oui, parce qu'en bientôt exceptionnel, ça sera aussi une gamme de lingerie fine. On a commencé par les kimonos parce que les kimonos lancent deux influenceuses qui viennent avec les Exceptional Days et il y a eu beaucoup de demandes à les hommes. Du coup, je me suis dit pourquoi pas. Du coup, parce que ferme le faracha. Le faracha derrière, c'est exceptionnel. Je suis une fan de lingerie fine et du coup, c'est une passion pour moi. Alors, je me suis dit pourquoi pas. Inch'Allah, en janvier, Inch'Allah, il y aura une belle gamme de lingerie. Je vais vous la team de Mag-In, de Bab TV, comme janvier. Ils peuvent commander et acheter les rouges à lèvres sont disponibles dans plusieurs points de vente. Exactement. Et le mascara est disponible aussi. Exactement. Et la boutique, Halina, la boutique Tana, c'est notre première boutique où elles peuvent venir. Bon, il faut savoir qu'on a plus de 80 points de vente sur le territoire national. Mais on a beaucoup plus la boutique, elle dit que c'est le siège Tana. Du coup, je me suis dit pourquoi pas, j'avais un espace, je vais l'aménager avec les clientes qui disent. Ou là, nos collaborateurs, ou là, ils vont vivre l'expérience ta exceptionnelle et voir l'univers ta exceptionnel. Jamil. Et je finis alors maintenant le programme Kamel. Il y a l'équipe, les Andha, maman, Zawja, femme d'affaires. Elle s'est lancée aussi dans le blogging. J'ai trop d'énergie. Elle s'est lancée dans le blogging. Puis là, oui, la dernière, je finis avec des vidéos. Alors, je vais voir la vidéo, l'idée. En fait, elle a eu un buzz où elle a été partagée et touchée surtout bzaf nsa parce que quand bzaf nsa demande de la kifa jdirti pour eux c'est impossible, c'est difficile et ça se fait pas. Mais elle a bint lhom. Exactement, j'essaie de leur donner parce qu'en fait quand je fais des recherches, je tbli sur YouTube kayen des vidéos mais c'est un peu compliqué pour la femme elle voudrait commencer ou là j'ai essayé d'expliquer kifa ch nbda par exemple la première vidéo c'était sur l'ikiga كيفاش تلقاي واش راكي حابه ديري ديجا كيما نقولك مانيش عارفه واش راني حابه ندير كيفاش نبدا ستي لي ميساج اللي كانوا يلحقوني باسكو مو كونسيدير كوم اون فام كي ا ريوسي اي تو دو كو اي سي لو كا الله يبارك بون جو كونسيدير با كو مازال هذه البدايه ومازال ان شاء الله ان شاء الله مي دو كو ا شاك فوا جو ريبوندي او كا بار كا اون بعد جو سي ديت نو جو فير دي فيديو اي شفت بلي كان فيه اقبال بزاف الوغ جو سي ديت بوركوا با نزيد d'autres vidéos au fur et à mesure. Kija l'événement, et là, Inch'Allah, la semaine prochaine, Inch'Allah, je vais lancer une autre vidéo. Voilà. Ça sera toujours sur l'entrepreneuriat féminin. J'essaie d'aider les femmes. Elles font le pas, elles passent le pas pour entreprendre. Inch'Allah, Inch'Allah. C'est bien que tu te dis ça ou les bnat et tout, parce qu'ils trouvent le truc de eux, ou j'aime bien les dire. Et aussi, tu te dis, mais c'est pas impossible. Oui, parce que rien n'est impossible. Il faut juste dire, ouais, là, je suis surtout. باش تبدا يبرك سي مي طاريفي كي بديت او ديبي كي خدمت كنت جو لو راكونت ا شاك فوا جو ترافايي شي مون بير و كنت خايفه نخرج من لو كوكون فاميليال خرجت من لا زون دو كونفور اكزاكتومون اي سيتي ان موند كي نو مانتيريسي با دو تو سيتي دون ليكليراج بوبليك ان موند دوم مي كليون غا سيتي دي زوم اي سا مانتيريسي با دو كو مي جيت جو جيت لو با هذاك باش نشوف واش راني حابه انا ثاني ما كنتش عارفه واش راني حابه ندير aussi c'est la partie la plus importante exactement. Ce processus exactement et pour ça j'ai découvert une méthode ماشي انا اللي استعملتها pour mon projet non c'était vraiment cette fois كيفاش بديت le projet تاعي باش عرفت واش راني حابه ندير mais c'était plus quand j'ai fait des recherches qui la question a déjà été outoulée j'ai trouvé qu'il y a une la technique اسمها l'ikigai. Et la vidéo Hadia, les data sur mon mur, elle parle de l'ikigai, elle explique clairement
vraiment comment ça se passe. Et on peut l'utiliser pour plusieurs décisions, mais chérir pour le business. C'est une méthode japonaise, les Japonais l'utilisent pour... Chérir du kararat, ça n'est pas fait hayat. Exactement. جميل جميل جدا. Il faut savoir aussi que on est في شهر أكتوبر الشهر الوردي et مريم elle a voulu aussi marquer le coup de la marque exceptionnelle. On راح نشوفوا واحد لا فيديو ومن بعد نحكيوا. Bonjour tout le monde, je m'appelle Mélissa, plus connue sous le pseudo de DZ Amazon, vous comprendrez pourquoi plus tard. Aujourd'hui, je suis à la clinique Le Bourge, accompagnée de Exceptionnel Cosmetics pour parler du cancer du sein, spécialement pour cet octobre. Aujourd'hui, je suis avec le docteur Zahraoui, qui va se présenter pour vous. Bonjour tout le monde, c'est docteur Zahraoui, je suis le directeur médical de la clinique Le Bourge. Voilà. Et j'aimerais vous demander quelque chose, docteur. Oui. C'est quoi qu'un cancer du sein ? Un cancer du sein, c'est une tumeur de la glande mammaire du sein. C'est un cancer comme tous les cancers qui peut être dévastateur si on ne le découvre pas, si on ne le dépiste pas à temps. Quels sont ses symptômes ? Les symptômes sont très simples, c'est très très simple, soit une déformation du sein, soit... Mais l'essentiel, c'est l'autopalpation. Là, en premier lieu, c'est la femme qui doit s'autopalper, c'est-à-dire qu'elle doit se toucher les seins. D'accord. J'aimerais bien vous montrer comment on fait ça d'ailleurs. Histoire que vous puissiez l'essayer aujourd'hui. Du coup, vous levez les deux bras, tout simplement. Vous mettez le bras ainsi. Et vous allez chercher, sous l'aisselle, une masse. Il faut bien chercher. Hein. S'il n'y a rien, vous passez au sein. Le sein, vous le divisez dans votre tête en cadrans. Quatre cadrans. Donc, chaque quart, vous devez bien le palper. Pour être sûr que tout va bien. Si vous trouvez quelque chose, il y a sûrement... Mais alors là, sûrement, un besoin de voir un médecin en urgence. Sinon, il y a encore d'autres moyens pour le découvrir. Bon, les deux autres moyens, si la femme détecte, si la femme détecte un ganglion ou sous-axillaire ou un ganglion mammaire, la première des choses, c'est de consulter un médecin qui va l'orienter vers une mammographie. La mammographie qui peut détecter ce genre de choses, sinon elle est complétée par une échographie. Là, c'est le radiologue qui pose cette indication. Voilà, donc si vous faites l'autopalpation, cela ne veut pas dire que vous êtes sauvé, il faut aussi faire une mammographie, échomammaire en plus peut-être, pour être sûr que tout va bien. Vous voulez plus de détails ? On se revoit à la prochaine séquence. Alors, quand on a fait la vidéo, Hadia, حكينا شوية مريم, حكينا على المبادرة. Alors, qui الحق, le moment, on avait préparé ça il y a un moment, on est mon équipe, par rapport à l'Octobre Rose, qui est une cause très importante. Parce que les mra qui foutent hel awen, ou le cancer taha ykoun, il est msha, c'est très difficile pour qu'elle puisse survivre. Alors que quand elle le prend à temps, parce qu'au jour d'aujourd'hui, خلاص ما عادوش نسا كيما بكري يموتوا بالكانسير دو سان parce que كاين التشخيص المبكر اللي لازم نديروه هو لو ديبيستاج. Et c'est pour ça que notre partenaire clinique Le Bourge, qui est à Bourge El Kifen, nous a offert دلنا تخفيضات pour le dépistage complet. C'est pas que la mammographie, دلنا la mammographie plus l'écho mammaire. C'est vraiment une visite avec le médecin et tout, دلنا تخفيضات de 50% pour les abonnés تاعنا. Alors il suffit juste de s'enregistrer flapage tanata exceptionnel cosmetics et on les enregistre ou ijozo la clinique. En fait, ce qu'ils nous ont offert, c'est pas que un mois de tarfedat, mais trois mois. Très bien. Ça va. Habib, on laisse les modèles 3 mois. Exactement. Les gens qui viennent, ils peuvent leur rendre les magasins, ils s'abonnent à vous, ils s'enregistrent, ils ont des exactement. Remises de 50%. En message privé. Exactement. Ou qu'il y ait pour les femmes vraiment nécessiteuses, les arfaro hablis sahmet qadrish, il y aura des gratuités techniques. Techniques offertes par la clinique Le Bourge que je remercie. C'est bien le jidan de mille mubadarat. C'est bien. Quand les abonnés diawna, la team ta magina quoi, la belle que mouche lazem dero. Et hna tani, inshallah, fil ayam mukmal. Mais là, bimalan, nous allons dire le tachris mubakar. Pourquoi oui. pas oui. Et il faut savoir aussi qu'un homme sur cinq a le cancer du sein. Ou bien au contraire, être civilisé, c'est واحد يروح يدير des bilans, il dit le tachris, pour éviter. Exactement. On a été beaucoup aidé avec par Mélissa. Je pense que DZ Amazon, je pense que Tarfoha sur les réseaux sociaux, c'est une battante
j'ai découvert son profil bien avant Ali Bennett et Halloul qui j'étais allé il me l'a faut pour l'Octobre Rose et elle nous a beaucoup déjà c'est un symbole de force de combat que tu vois là que elle vient Mandash vous avez 22 ans oui, oui, ça fait 7 mois qu'elle a eu le cancer du sein et aussi pour dire que on peut avoir le cancer du sein même à 20 ans c'est bien, sûr, bien sûr là on se dit oui elle j'ai jamais pensé à aller une mammo ou là j'ai jamais pensé à ça alors que j'aimerais dire un truc, pardon, oui, oui. Mariam Nassim. Le cancer, il faut savoir que c'est comme un fantôme qui nous habite sans faire de bruit. Oui. Alors, exactement. À 15 ans, à 17 ans, à 18 ans, ça peut déclencher. Il vient. Mm-hmm. Il faut vraiment se faire dépister et surtout faire attention. Surtout qu'il y a déjà un problème de l'aïla. Tout à fait. Il y a le jidda, la maman et tout. Ça peut être héréditaire aussi. Oui. Et on m'a dit que nous avons fait tous les morts qui ont été saratan. Nous avons fait tous et nous devons nous faire le tachris le mubakkar, inshallah. مريم عجبتني المبادرة بزاف بزاف شوي عجبتني الغيسي عجبتني الرجالة عجبتني كلش بصح عجبتني المبادرة الأخرى هي الأجمل أنا ليا أنك تخلي الناس يكونوا عندهم تخفيضات باسكو ماشي كامل الناس عندهم الإمكانيات إكزاكتومون جميل وانتم مشاهدينا على بالكم بلي دركا كاين واحد الزواخه اللي ما قعدوا لهاش النقاط خلاصوا لها كامل باسكو مشاغبه بزاف وهي غزاله يا درا وجابتنا في حكايه الفاشن والحطه غزاله وي نسيمة واش راكي ابار النقاط اللي خلصوا لك وكاله بالهم النقاط انا يخلص ما عندي ندير تربحيهم دوكا ولا كلشي يمشي بلي كارت دو كريدي دونك النقاط تقدري تديهم لا سيزون الاولى عجبتيني بلا ريبونس هذه هذا هو لا لا ان فيت كونت لا لا واش عندها الحق الملك معليش لو كان تسكبي لنا الميكرو تاعك وتحبسي ما تزوخي علينا سا سخي سامبا اوسي هكا الميكرو تاعي سافا كنت سمع فيها باش يسمعوك يحبوك باسكو لا تخليني نهضر دوك ما انا دوك نحي لك بيني دوك نولي البينيسيون يا درا شنو هو السوجي تاع اليوم الوغ اليوم نسيمة مريم داليا سامي توحشناك سامي لا بالي ليكيب مشاهدي ماغ ان اليوم جيت نهضر لكم على اون تكنيك هي اون تكنيك اللي نعرفوها من زمان كانوا نو غران بارون كاع يستعملوها في حياتهم اليوميه وفي الاتات ولا في الفرش المنزل اللي كانوا يستعملوه واليوم ولات تري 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 توندونس الا وهي الباتش ورك داكور انا كي بديتي تهدري على الفراشات والديار قلت الطفله هذا وين قعدت هذا اليوم جات حبيتي تدي لا روبريك تاع شفتي هاكا المشاكل حبوا يديروها بيناتنا نهار الاول شي طوبي ما حسيت مريم ما حسيتي كيما بديتي الدار سي صا خلي الطفله تستالي ومن بعد لعبي لها بلاصه نتمنى الجايه انا ندير لها هيا خلاص ما كاينش مشكل نقول لك ما يخليهمش كاع ما يعطيهمش لوكازيون ما تعطيهاش لوكازيون لا لا انت ابارامون روحي تجي يديك ركزي على هي ابارامون تاريخ اللي تجي يديك جو سوي ديسو لا لا خليك الدنيا معايا واقف روحي غزال شكيت نحاولي الكرسي لاريجي انا وراسكم انا تاني لازم نوقف تبي ربي ديك اللعبه تقفل تاع الكرسي تخبط الحال الله يرحمه تري بيان سامي شي فيغ دو توا زيد خمسه المهم ميزا باغ سامي ونسيما والنقاط اللي نهار كاع تدي فيهم وتنحي فيهم سي با غراف اليوم راح نهضر لكم على الباتش ورك الباتش ورك وشنو هي؟ هي تقنيه كانوا يستعملوها اجدادنا وجداتنا بكري اللي تعتبر اللي هي جمع قماشات مختلفه اللون الطراز الشكل وحتى لا ماتيير دي تيشي تري ديفيرون اللي كانوا يجمعوهم مع بعضهم بور رياليزي سوا كيما نقولوا حنايا بساطات كاع كانوا عندنا بساطات على ليبوك اللي فيهم بليزيور كولور هما نو سي مرصوات تاع القماش اللي خيطوهم دون مانيير باش تولي كاع مرصو واحد وداروه سوا ان درا سوا بسات سوا كنا شفنا جون بول غوتي افي لونسي اون كوليكسيون هكا ديري بوز خيطي هكا ما فهمتش اوكان سوسبان ما خليتيش كاع نهضر تسبق الاحداث وبعد ولينا ماشي مليح باسكو جابيان سي كرياتور انا جون بول غوتي j'avais vu ça عنده المهم بار اكسكلوزيفيتي ماشي هضر على جون بول غوتيه ميم دوك اذا راهو في البروغرام تاعي نحيه روحي احكي لنا دونك كيما نشوفوا في لي فوتو نسيمة وكاع اللي راهو معنا هذا بسات ولا فاصون اللي داروا بها الباتش ورك قلت لكم يكونوا دي ماتيير او دي ديسان ولا دي امبريمي ديفيرون اللي سكون في بعضهم البعض باش غي بور رياليزي وهاي الطريقه على بالي بلي داليا سيغتانمون تعرفها سي تري نورمال دونك اليوم هاد الطريقه اللي كانوا يستعملوها باش يديروا فرش المنزل اليوم رانا نشوفوها في الحوايج
D'accord. Déjà بدات عندها بزاف باللي بداو يخيطوا منها الحوايج في الدار كانوا يقول لك اللي ما عندهمش بكري الغماس دي مورسو دي تيسيو هكا اللي عندهم سورتو تلقاها الخياطات بزاف اللي عندهم لي كوموند يقادرهم لي شوت يخيطوا بهم فوالا كيما ان تري بو جيلي تري سامباتيك سي مانيفيك موا جام بوكو ريغولو بوتيتر مي بو لي اكزاكتومون سي بو ان كلون على ليكول سي با بوركوا Voilà, les clowns aussi. Il m'a traumatisé en plus de ça. Malik, il m'a traumatisé. Nous appuyons à nous. Nous allons prendre le haqiqa. تكملي لا سيما لا روبريك لا تفضلي تفضلي داكور دونك كيما رانا شفنا هاد لي جيلي بداو صافي تري لونتون وشفنا دايوغ مور ما خرجت لا توندونس دي يكون الباتش وورك في الحوايج اللي نلبسوهم ماشي غير في الفريش شفنا اوسي بلي خرجوا دي زامبريمي باتش وورك اللي يقدروا يلعبوا بلي كولور ويقدروا يلعبوا بلي ديسان اي لي زامبريمي كامل كيما يحموا تما باسكو علاش لاخاطرش الباتش وورك تاع الصح ياخذ بزاف وقت التقنيه اللي تاخذ بزاف وقت تما كل مرسو صغير ولا كبير حتقعد تخيطيه مع روحو قال لك لا لا وعلاش نزيدو نضيعوا الوقت ان ديسان اون لامبريم يكون قماش فيه بلوزيغ مورسو دو كولور ولا مورسو دو تيسيو اي يقدر يبين لنا لو باتش وورك كيما راح نشوفوا دوكا ثاني اون بتيت روب لي امبريمي باتش وورك فوالا سي ان امبريمي لي داروه سبيسيالمون تقدري تخدمي به بلوزيغ بياس لي تقدري تلبسيهم اي من دو سمان من دو سمان باسكو سيتي بريفي نهضر على هاد السوجي لا سمان باسي لا غالب سامي كان مريض وبرا الحمد لله دونك من دو سيمين شفنا لا ديرنيير كوليكسيون دو دولتشي غابانا تما باش نقولهم برك اللي ما كانش عنده كورونا هذا ما كان باسكو دوكا لي مرض اه مي نو سي با سي ما كان rien à voir سي تو لا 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 يفو راسيور كوم ميم لي جون بيتيت غريب هذا ما كان كوم لا دولتشي غابانا دونك يا دو سيمين كنا شفنا بلي دولتشي غابانا اي سا ديرنيير كوليكسيون مانيفيك كيما رانا نشوفو فيها الي تي فيت Patchwork Dolce & Gabbana inspiré Magnifique. من لا سيسيل لي ثقافه سيسيليا لي دارت il est trop beau moi aussi j'ai adoré oui. un ensemble qu'en avec un pantalon carré voilà et j'adore les couleurs c'est riche en couleurs oui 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 les Roma ils se sont inspirés Dolce & Gabbana من la Sicile et la culture تاع les musées et tout ce qui s'ensuit donc hakmo d'ailleurs la mosaïque li lqawha بزاف تاني في لاسيسيل قال لك اون برون ان بو دو تو بور فير اون كوليكسيون تاع هذا الفصل الجديد 2020 2021 دونك حنا ما علينا غير نقول لكم مشاهدينا الاعزاء باللي خلط هاد الصفا دولتشي غابانا دا لا فرانشمون سي اون بلوس ايكولوجيك اكزاكتومون جميل سلام ميرسي بوكو فريمون على بالنا بلي نقدروا نخلطوها بالالوان خلطات صفا با بروبليم صحه صفا سي سا لا فري ديكوراسيون اكزاكتومون حاب نقول قريب حنولوا اسورتي مع لي سالون تاعنا سي بيان سي مانيفيك كنت تبعوا لا مود Écoute, en tout cas, moi j'ai toujours dit que tout ce qui, je sais pas, tout ce qui est à la mode est beau. Tout à fait. Oui, oui, il faut juste savoir choisir les articles tendance et qui correspondent à la morphologie, ladies. Tout à fait. Hadi la hafdna. C'était tout pour moi. Malim Zamara, on va nous voir avec ces couleurs belles. Je pense pas. Ana tani. Ana sur tchoufouni. Hiya tchoufouni. Bala kou dirou hkoum ma arfet ma ta3rfounich tchoufouni. يلحقني ابل بيزارمون مو ضافي يوصل لابل جيم بيان فوار هكذاك لي كولور انا شو طول تان جو بونس كو فوزالي روماركي او بيان روج او بيان روز سورتو لو روز او بيان نوار سي سكو جي روماركي في اسورتي مع دي كولور J'adore ces couleurs. Même les couleurs exceptionnelles, ça a toujours été gris, exactement, rose, noir et tout depuis le temps. Hiya t'arfné depuis 2014. Exactement, depuis exceptionnel centre de beauté. Exact. Et on était très gâtés, hein. Oui, je pense. La même année, la même année. Exactement, ça. Oui, en 2014, c'est vrai. On était gâtés, vous savez, c'est ma. Exactement, exactement, c'est vrai. Ah, on est là à refaire. On est là comme sondage pour lui, la cohabite du bouchard. Là, mais la rêve, c'est le patchwork. Non, alors. Violet, le patchwork. نروح دور الكالبل كم لازم ندير لها شوية الحس واللي تعرف تولول تولول بس كو عندها لوتخاك راهي خايفة قالت لي با اسوري كيس كي فون مدير خلوا لها لي كومونتير شابين لو تشربي با العالمين لي كومونتير هي ما تهربش شجعوها مش ما تهربليش نروح نشوفوا لا روبريك باب ديكور مع داليا
Merci Nassima. Et ben la vérité c'est que la, le stress rah, il était au début pas rah, bien ah, coup. Comme c'est très bien décoré, on est entouré de décors avec de jolies femmes, Sami, c'est bon, j'ai tout défini en décor. C'est la décoration est définie. Alors Dalia Ahkina, tu es khabira fait décor, عندك une boutique aussi tu as la décoration et je veux dire عندها علم الغبار تاع الديكور قرات فيه وطورت فيه في المايك ان باش نديرو بالبيستون جو دون با مي توت مي زانفورماسيون مي في المايك ان سي جينيال صح نقول كامل لي زاستوس والخبايا ولي بون بلون حيدوزو منا توت افي بور لو برومي نيميرو تاعك واش جبت لنا alors pour le premier numéro je dois présenter la déco au sens propre du terme ça جميل راح تعرفي للناس الديكور توت افي alors je vais commencer par c'est très très simple c'est tout ce qui est joli حبيت نسقسيك حاجه داليا انت واسمك داليا واسمك جميل ورائع وحلو قوريه شارلوت الو هي حتروح بلاصتي انا راح يولي نحيوها والله غير والو جو في فير بوكو ديفور باش فوجي باسكو دو فورماسيون ديكوراسيون اون ليزا على بالي مالوروزمون مي جو في فير بوكو ديفور بور اكسبليكي المشاهداتنا والمشاهدين لي تو لي تو لي تيرم لي بارا سافيا tu l'aimes pas beaucoup en français بالعربيه حبيبي يدي لي بوين تاعها انا فقط الديكور سامي بالعربيه التزيين والتجميل voilà c'est ça la décoration c'est très simple c'est embellir un objet wana rani maakoum inchallah pour vous aider à embellir vos intérieurs inchallah embellir une maison c'est quoi l'intérêt parfait c'est une très très bonne question alors pourquoi embellir une maison c'est pour avoir un lieu de vie باش تكون عندنا مكان منزل un lieu de vie où نعيشو confortable convivial et surtout pour agréable. Ne pas sortir بزاف من la maison مثلا avec le confinement décorer mليح ou chaba تكون مقلق باش تدخل تريح avec quand tu passes deux heures de circulation tu te rappelles que tu as une maison chaleureuse qui t'attend oui. Ah oui On est d'accord. Voilà. Et c'est très important de décorer des maisons. Après le menzil, c'est Hamzat Wasl entre les enfants et les parents et leurs parents, les parents et les amis. Il y en a avec les enfants, c'est rare, la déco, mettre quoi qu'ils aiment. Il faut tout mettre en place. Exactement. Je pense qu'elle a les bonnes méthodes, les bonnes astuces. Je pense qu'elle a les bonnes astuces. Je pense qu'elle a les bonnes astuces. Je pense qu'elle a les bonnes astuces. Non, pas que les enfants ne touche pas, j'ai l'astuce. Hein. D'accord, j'aimerais. Et du coup, voilà pour ça. Alors, aujourd'hui, dites comme le nokta très très importante avant même de faire le mag-in décoré. Parce que si on commence à décorer, on ne connaît pas les bases, ça on n'a rien fait. Déjà, de reconnaître nos goûts, c'est oui. très important. Hana aujourd'hui, où sera Osarina? Osarina, le mukta, c'est-à-dire ce qu'on voit, on veut reproduire. Oui. نشوف حاجه عند نسيمه j'adore مثلا كيما نسيمه j'adore في الصحيح بصحيح je veux reproduire et une fois que qu'on reproduit finalement on n'est pas très satisfait علاش parce que ça correspond pas à notre c'est pas du copier coller parfait et aujourd'hui on est hada wach adna on se noie dans des magazines ou aussi même les magazines il faut savoir que c'est du copier coller wach yedir hada kichouf belli krbah alors l'autre il fait la même chose ala dak aujourd'hui il faut qu'on cherche nos goûts avant de démarrer notre déco. Ah oui, est-ce que là, c'est comme l'astuce ou pas? Oui. Nandéroule piston fil mag-in. Du coup, il faut maintenant l'astuce. L'astuce. C'est quoi l'astuce pour reconnaître nos goûts? Il y a, vous savez que la déco, il y a différents styles. Vraiment, vraiment différents styles. Et les différents styles hadou, ils sont basés sur deux, en fait. Il y a deux styles principaux. Les humasami. Mali Chirzala qui est dans la mode. Zala. Le classique et le moderne. Parfait, bravo. Bravo, vous avez dit l'année. Bravo, c'est le classique. Franchement, c'est ça. Hadam Akan, c'est le classique et le moderne. Même où Zaid. Naqas Khamsa, Zaid et Nan. Franchement, c'est ça. Là, on est basé sur deux styles, en fait. C'est le moderne et le classique. Le classique et l'asri. Exactement. Après, Mahad, les deux. Hadou, c'est deux bases principaux. Mbad, Adena a d'autres styles. Adena a plusieurs styles. Il y en a les autres styles, le vintage, le contemporain. Le contemporain, par exemple, Moustakhraj min le moderne, la signature actuelle, c'est-à-dire la tendance actuelle. Après, tu as plusieurs. Les définis, les grands designers, ils arrivent à Bachara Anoua. عشرة أنواع دو أنا خرجنا لي دو هادو راكم فور في المات يعني فهمتوا عشرة ناقص برافو هذه هي سي لي دو alors on est basé sur le moderne et le classique
Qu'est-ce qu'on peut faire? Dans des pays qui est l'Europe, etc., ils déroulent de grandes surfaces pour reconnaître les goûts des besoins des clients. D'accord? Ils déroulent de grandes surfaces. Et des grandes surfaces, et les surfaces, cool surface, ils déroulent un style. هذا ستيل مودرن هذا كلاسيك هذا فينتاج هذا كونتمبوري كل واحد يقدر يروح وين ويسانسبير اكزاكتومون اي دو لا tu commences à choisir tes meubles et tu choisir tes couleurs ou machin etc. ما تقدري ديري ان ميلونج مكامل لي ستيل وتخرجي ستيل تاعك برافو moi c'est ce que j'adore et chaque personne il faut savoir que chaque personne a un style un goût خاص به unique comme حنا في الجزائر ما عندناش لي grandes surfaces باش نخيرو qu'est-ce qu'on peut faire Dalia Olili, comment on peut reconnaître un décorateur? Parfait. Pour reconnaître un décorateur ou la décoration? Non, un décorateur. C'est quoi un décorateur déjà? Hadi, elle a belle idée de la fête jadide. Je l'ai fait en Europe, en Amérique, moins le fin. Elle a vu le Jazaïr, mais elle est jadide. Tout à fait. Donc, c'est bizarre. Il va acheter les meubles, il dit le madame, il va sortir deux jours, il va sortir, il va sortir. On est d'accord. Mais je pense que c'est nous, les Algériens, qui sommes comme ça. Tout à fait. En tout cas, elle a appelé un décorateur. Tout est bien, parce qu'il dit le madame. Parce que généralement, il dit le madame. Il dit le madame. Vous avez très bien. بعد يضربوا جسا انا والمخايس توت افي سي توجور كوم سا خلاص توجور لا باغار يعني وعلاش ما جيتش وعلاش كومون ريكونيتر ان ديكوراتور il faut savoir qu'en Algérie c'est pas مازال جديده ومازال الناس سادير على بالهمش بلي كاين ان ديكوراتور ولا كي تبيعي لا ديكوراسيون تي با فورسيمون ديكوراتور هي اورك في لي زوتر بيي باش يجي كوميرسيال لازم تكون دارت لا فورماسيون دو ديكوراسيون سا كومونس ا ايفولوي توت افي وي توت افي است كو لو عندك باغ اكزومبل عندك بلوس دو دوموند انت عندك la boutique et du likness pour décoller le rendez-vous. Franchement oui, ça a beaucoup changé. Moi ma boutique ça elle date depuis 2017, c'est récent, c'est pas mais qui contender nbi' directement. Aujourd'hui, je vends pas avant de vendre, je conseille et je vends. Voilà. Et les gens commencent à après ça, le profil, je sais pas si vous êtes d'accord avec moi, ça se sent. Bien sûr. Qui est trop exactement. C'est-à-dire, mais même dans ta cafa, tu as la décoration. En fait, tu vends de la décoration ou tu es décoratrice ou la décorateur. C'est-à-dire que où il faut les architectes, où il faut les. Aujourd'hui, il y a des designers, des paysagistes qui s'installent, mais vraiment qui font de l'excellent travail. Il faut juste qu'ils communiquent. Voilà. Mais ce que je voulais dire, revenant à نقطة هذيك à قطعتيني نسيم اليوم زعما راني جديدة. ناقص 25 تدخلي ديريكت هكا بالصفر هذه جات بالزيرو. اصلا الاول انا دوكا لازم نقاطي ما فهمت لازم نقولوا للمشاهدين تاعنا لانه شار انترنت كيفاش نلقاو بنوتر غو سي تري سامبل كوم حنا ما عندناش هاد لي سيرفاس جوستمون ما عندناش هاد لي شوروم اي فو با ترو سانسبيري من هادو لي سيت دو ديكوراسيون ولا ماغازين تحكم ورقه بارفي ولا دار لوستك اي فوالا ولا دار جاره يقطع الماغازين تروح للسابع تحاول تستدير لو سالون ماروك سي كي نهار اللي خرجت جو سي با ولا شفتو نهار خرجت لا مود تاع لو بلازما اي لو موبل ا تيلي شفناه في كامل الديار سبحان الله غير الجاره ا غوش ا دوات ما تشوفي زعما وحده تزيد له شويه بيبلو هكا زعما هي تحسسها توش la personnalité qui te rend une direct pour te changer les idées de distribuer dans le magasin de décoration exactement du coup c'est là où tu as avec le déclic tu te dis c'est pas possible il faut que les gens recherchent un peu leur goût leur style et comment on fait c'est très très simple c'est on s'inspire d'énormément de photos ou là on se projette dans des pièces déjà on peut mettre énormément de photos cool photo CB un truc qui comme عندناش les pièces et les surfaces on fait ça avec Pinterest voilà Pinterest c'est à la belle comme quand on s'inspire de ces sites là il faut savoir que ces images là sont travaillées avec l'éclairage parfait c'est à dire qu'on pourra jamais avoir avec la qualité de décoration après on est déçu quelque part c'est pour ça qu'il faut s'inspirer du réel et des photos machées basiques machées les photos et c'est surtout pour تخرجي طون ستيل تخرجي لو ستيل تاعك سي تو هذه هي انا واش اليوم ليكزارسيس اللي نعطيه للشير انترنت سي دو ريشيرشي لو ستيل افون دو كومونسي دو ديكوري ايسيي دو لو فير جميل تعاونيهم راهي هنايا تقدروا تكونتاكتيو سور لو كونت انستغرام تاعك اللي هو @dncdecoperkhadem فوالا هي تقدر تعاونكم شويه ما تكثروش Parce que le piston, ma guine. Merci Dalia. Elle a assuré, on est d'accord. Oui. Ah, le trac. Oui. Je te rappelle, je l'ai tatoué les mcoubelles. T'es un amour. En fait, on ne peut juste pas avoir. Tu connais un homme. Tac, t'es un amour.
تي ادورك نهار السمانه الجايه نعطيك تاوي انا موالفه باش تقعدي راكي عندك 25 سوك راكي سيالي مازال ما طمتش كيفاش عندي واحد فينا ما طم بداتهم كاع من الاول هي شوفي تكوني في مملكه كاين دائما ديكتاتوريه ولكن مالك هي اللي ديسيدي جميل انا نشكركم ليكيب على كامل المعلومات اللي جبتهم اليوم كنتوا فريمون توب ميرسي راني فيير دو فو رغم اني نقص لكم النقاط ولكن انا فخوره بكم مام حنا فخورين بك جميل جدا على بالكم باللي لازم تروحوا وي تتحققوا وقت الفاس افاس بون كوراج مريم ميرسي وانتم مشاهدينا ابقوا كما راكم ما تبوجيوش نمروا للفاس افاس مع مريم نعود نرحب بكم اعزائي المشاهدين دائما في برنامجكم في الماك ان وعلى باب تي في ولحقنا للمومون اللي كاين بزاف منكم اللي يحبوه هو لو فاس فاس باش نتعرفوا اكثر على مريم كي واجده وي جميل انا خايفه مش ما تخافيش الوغ شكون هي مريم كادري خليفاتي Alors, Mariam Kadri Khlifati, je suis mariée et maman. J'ai 32 ans. Je suis d'origine de Blida. J'ai toute ma vie complète dans Blida. Tzoujt برك في Alger, هذا مكان. حيونا Blida كامل, مدينة الوروت. Et j'ai fait des études en comptabilité, on va dire ingénieur d'affaires à l'INSIM. Et après, j'ai fait plusieurs formations dans le domaine de l'esthétique, parce que j'avais des centres d'esthétique, c'est comme ça que j'avais commencé. Ou de cas où j'étais chef d'entreprise et fondatrice et directrice générale d'Exceptionnel Cosmetics. Jamil, ma est le plus difficile pour toi? Je ne sais pas. Tu es comme mère et femme ou tu es comme mère et femme? Tu es comme mère et femme. C'est le plus difficile. كيف تواجه مريم الصعوبات والعراقيل؟ جو ما كاش حاجه pour moi واعره باسكو جو سوي باسي بار تيلمون دو شوز لي بقدره ربي سا فو دير ما عندك حتى قوه انت باش تقدري تخرجي من هذاك لو بروبليم كو دوكا بور موا او بيان نتوكل على ربي اللي جو مدي هو اللي خرجني من هذه الصعوبه او بيان جو مدي توت اي بيرمي يفو جوست اي كروار و اون سو دي نقدر نديرها علاش واحد اخر يقدر يديرها وانا ما نقدرش نديرها جميل حاجه نتمتع ليها في حياتك ما غلقتش لي سونتر دو بوتي تاعي اتون تري بيان Ta source d'inspiration je parle de personne ou de... Ta source d'inspiration, ça peut être une personne, ça peut être un endroit, ça peut être une chanson, ça peut être un hadith, ça peut être ce que tu veux. J'ai pas de source d'inspiration. Jamil, هل راك تشوفي في روحك la future Huda Beauty تاع الجزائر Non, je me vois. Moi, je suis plus chef d'entreprise. Et elle est plus blogueuse. Moi, j'aime bien aller vers le titre chef d'entreprise. Jamil, يقال عنك انك محدودة عندها زهر وانتي هل تسمي حد او صمود عمل ومثابرة. هي صمود عمل ومثابرة. متى نكت حد حد d'avoir eu des parents comme les miens. Et d'être mariée à un homme comme le mien. ربي يحفظهم ويطول عمرهم ان شاء الله. الوغ مريم كي تكوني مقلقه واش ديري؟ على بالنا بلي تو اون فوس كالم. وي نعيط. الوغ واش ديري بوغ ديستريسي؟ تسمعي موسيقى، تمارسي رياضه، ولا تروحي تخدمي كاش خلطه بيوتي في الكوزينه؟ كاين زوج كاين دوبي با لونتون بديت ندير دو سبور. Avec votre coach, Dorian, exactement, c'est une personne qui a fait un sport où je ne peux pas m'en passer. Ça, c'est déjà où l'it accro, je ne peux pas m'en passer. Sinon, c'est créer des textures, créer des. J'adore tout ce qui est. Le maquillage, c'est une passion pour moi. Je ne suis pas make-up artiste. Mais les textures, les parfums, le maquillage, tout ça, ça me déstresse. Maquillage make-up artiste, il faut savoir qu'il y a les maquillettes Rohalium. J'ai fait des formations, mais après le temps, j'ai perdu un peu la main. Jamil, alors, la plus grande peur ta hayatik? La plus grande peur ta hayati? Hajat khafi minha.
ما تخافيش ماشي خوافه كان كاميكاز انا نخاف سي كوا ما بلو غراند بير قلت لك شو باسي بار تيلمون دو تروك ديفيسيل كو رحت للخلعه جميل اي جو سي كو كيما يقول لك اللي يديرها مليحه يصيبها مليحه دو توت فاسون يا توجور لو بون ديو لي نو بروتيج والنيه دائما يخرج كي شعره من العافيه اكزاكتومون توت افي داكور لا بلو بيل اني تاعك لا بلو بيل اني تاعي عندك بزاف جبلي عندي بزاف اي قول لهم لنا La plus belle année تاعي c'était l'année où j'ai eu mon premier enfant. J'ai عرفت واش معناتها الامومه et tout même si c'était très difficile, j'ai eu des problèmes de santé et tout mais la chance d'avoir un enfant et tout c'était vraiment je pense qu'elle dit à l'année la plus la meilleure année تاعي. جميل. طموحاتك المستقبليه. Que نكبر لا gamme تاعي. Que tu aies une gamme complète, le mascara et les rouges à lèvres. Et ton mortel qui est le plus exceptionnel soit exporté vers l'étranger. Inch'Allah. Quelle image tu as dit à l'Innes qui m'a amené à Bic? Vous m'avez aidé grâce à ces personnes qui m'a amené à Bia. J'ai toujours eu. Il y a des gens qui sont des gens qui sont des gens qui sont des gens. Je vais leur dire que je suis un peu parce que tout mal est fait pour nous et pour nous. Parce que nous sommes des gens. Mariam, un conseil que tu donnes aux femmes ou aux jeunes filles qui veulent se lancer faire un projet Il faut juste savoir où chacun a bien des rôles. Acquérir beaucoup d'expérience. On peut pas du jour au lendemain, je sais pas, une marque de vêtements ou là, ça tombe pas du ciel. Il faut dérouler des formations, il faut traitement, même si vous devez travailler, faire d'autres, vous allez acquérir de l'expérience. Vous allez exceller. نشكرك مريم جزيل الشكر على الصراحه تاعك تاع اليوم ميرسي بوكو ميرسي اللي كنتي معايا في الماك ان شرف ليا نتمنى لك بوكو دو سوكسي نجاحات كبيره ان شاء الله تعيشيها اي راكي الجزائر فخوره ببناتها كما انت ميرسي يعطيك الصحه ميرسي يسلمك وانتم متتابعين اباب تي في وماك ان بقى لي قبل ما نقول لكم باي باي حبيت من هذا المنبر من الماك ان هذا اتمنى عيد ميلاد سعيد لاغلى واحلى ام في العالم لا سوبر مامون ربي يحفظها ويطول عمرها ويطول عمر الوالدات ديالكم واللي بارون تاعكم الوغ ما بقى لي غنقول لكم تهلاو بزاف بزاف في روحكم خليكم دائما ايجابيين دائما بوزيتيف فايبس ما كان حتى حال يبقى على حاله وما تنساوش كما نقول لكم دائما غدا حتما سيكون اجمل سلام